ena mpaka na pano sitimadziwa kuti tingalowe bwanji live pa Facebook. Then video yathu ya lero tikamba zimenezonso. Ngati simukuziwa tiye tikhalire limodzi chifukwa tikamba step by step mene tingalowe live. Ndi Facebook amene tikugwiritsa ntchito apapai ndi Facebook wa normal osati wa light. Ndi kupanga kwake nkosavuta, timangopanga apo pakuoneka plus sign pa, tipanga click pamenepa. Tikapanga click pamenepa ibweresa apa alemba kuti live, ndiye kuti tipanga click pamenepa. Tipanga use data. Apa ndi pamene umayika amene timayikira muja. Kaya ufuna uike description umayika chimozimozi. Ngati account yako imalipira ku mbali ya ads for live, ndiye kuti umapanga so click apo poyaonesa kuti start monetizing your live broadcast. Ndiye mukalemba chilichonsecho mumapanga go live. Ikatero ndiye kuti apapa makhala kuti muli live. Anthu atha kumapanga join chimozimozi. Ndiye izi zimene ndinakonza. Ndiye ngati ndifunso tifunse osayiwala kupanga like. Ndiye tionanenso ku video ina imene tibwere ndi zinthu zina za nyuwani. Boom.